Parlamentu Nasionál liuhusi Komisaun F ne'ebé trata asuntu saúde, seguransa sosiál no igualdade jéneru aprova ona proposta lei kona-ba alterasaun ba Estatutu Kombatentes Libertasaun Nasionál. Iha dadeer kmanek ida-ne'e halo iha ajenda apresiasaun no aprovasaun ba iha redasaun finál proposta da lei númeru 7 barra sexta e primeira, terceira alterasaun, lei númeru 3/2006, de 12 de abril, Estatutos das Combatentes da Libertação Nacional. I iha apresiasaun, só hadi'a de'it redasaun ne'ebé maka akoiha, i kolegas ne'ebé maka la iha espasu, i konteúdu de redasaun finál la iha deputadu sira maka sesaun ba ida-ne'e, forum ne'e, iha aprovasaun finál globál, aprovasaun ba iha versaun finál, ho votus a favór 8, 0 kontra i 0 abstensaun.